Leitlun hmun tin le ramkip ah um in, mai umnak hmun cio in Khrih Thuthang ṭha a sunloihtu le a ngainatu Jesuh Khrih in a lo sunloih ve i a lo ngaina ve a si. Amai Thlarau Thianghlim cun lo umpi cio hram seh. Amai ṭongkam kan run ngai ta hrih ding. Luk bung 12, cang 54 ihsin 59 tiang. Jesuh in misenpi hnenah, "Nitlaknak lam ihsin khuadur a suah tikah hmakhatte ah ruah a sur ding nan ti i a sur ngaingai. Cule thlanglam ihsin thli a hran nan theih tikah thaw a sa ding nan ti i a sa ngaingai. Nannih titer awk thiam pawl, van le leilung nan zoh i nikhua ṭhat ding le siat ding nan sim thei. Cuti a si le khaw ziangah saw tuihsan i thu umzia nan theithiam lo?" tiah a ti. Ziangah so thil dik tuah dingah nan thinlung nan ṭhencat thei lo? Mi pakhat in a lo khing i zung a lo thlenpi tum a si ahcun, zung a lo thlenpi ngah hlanah amah thawn remnak tuah dingah va zuam aw. Cuti na tuah lo ahcun thuṭhentu hmai tiang a lo dir ding i thuṭhentu in palek kut ah a lo pe ding i cuticun thawng ah thlak na si ding. Fiang tein ka lo sim, na kuan dingmi a netabik pia khat tiang na kuan ṭheh hlan lo cutawk ihsin na suak hrimhrim lo ding, tiah a ti. Bawipa i Thuthang ṭha a si. Bawipa Jesuh Khrih, nangmai hnenah thangṭhatnak um seh law. A thulu ah caan ṭha kan nei tam nawn lo timi a si. Minung hi a zo cio khal in thil sia kan duh lo i thil ṭha lawnglawng kan duh. Ei le in khalah rawl thaw kan duh i rawl sia cu kan uar lo. Rawl thawthaw le hmeh thawthaw, ei in thawthaw kan duh. Asinain a ziangmaw caan ahcun a tikcu le caan ih zirin kan uar lomi le kan duh lomi rawl sia khal cu kan ei a ṭul ko. A san cu kanmai thu a si lo i, mit hmuh lo i in cawmtu kan Pa Pathian i in pekmi pohpoh kha kan ei le kan in a ṭul ko. Cuti vekin tikcu le caan khal hi kanmai kut sung i um a si lo tikah, thuneitu Pa Pathian i duhdan le rem a ti dandan in kan hman le kan ton a ṭul ko. Thil ṭha le rawl thaw kan duh vekin caan ṭha lawnglawng duh hman sehla, kan Pa i rem a ti lo ahcun caan sia tla cu kan ton a ṭul ko. Kan Pathian in in duhdawt tuk i in siang lo i caan ṭha le caan duhnung tampi in rak pe. Cuih caan ṭha in rak pekmi cu kanmai hrang lawngah hmang loin in petu Pa amai hrangah tla kan hmang ding hi Bawipa i duhthusam a si. Hna kan rak ṭuan i kan ngahmi kan ei thei sal vekin ṭuan thei ding le hawl thei ding i caan in petu Pathian hrangah tla kan hmang kir sal a ṭul. Atu i kan tikcu caan hi mi zo cio khal in caan sia ah kan ding thlang, caan ṭha kan nei tam nawn lo kan ti cio. Kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori i a ṭongmi khal tuihni ah kan run siar i a thar in kan thei sal. Nitlaknak lam i khuadur a suah tikah ruah a sur ding nan ti i a sur ngaingai. Thlanglam ihsin thli a hran tikah thaw a sa ding nan ti i a sa ngaingai. Van le leilung nan zoh i nikhua ṭhat ding le siat ding nan sim thei. Ziangah so tuihsan i thu umzia nan theihthiam lo, a ti. Hi thu hin a fiangter sinsin. Kan pumpak i kan nunnak cio ah caan tam kan nei nawn lo. Kan caan neihmi hi a tawi deuhdeuh i a mal deuhdeuh. Tuihzing hnakin tuihzan ah kan caan neihmi a mal deuh thlang. Tuihzan hnakin thaizing ah a mal sinsin ding. Kan nunnak caan hi a tam lam a um lo i nikhat hnu nikhat a mal sinsin. Curuangah atu i kan neihmi caan hi caan sunglawi a si i Pathian thawn rualremnak tuah dingah tuihsun hnak i caan ṭha hi a um nawn lo tla a si men thei. Kan Pathian in mifim siseh, mi aa siseh, milian le mifarah khal siseh, kan zate ih kan theih ringring ding ih a duh zetmi thu pakhat a aupimi cu ni nikhat ah na thi leh ding timi hi a si. Kan thih dan ding lawngte in theiter siang lo ih natsia in maw kan thih ding, mi kut in maw kan thih ding, accident pakhatkhat in maw, asilole tidai in maw, meisa in maw kan thi ding kan thei lo. Asinain a ziangtilam zawng ih kan va thih a si khalle thih timi ah a bangrep thluh. Kan thih hnuhnu cun Pathian thawn rualremnak tuah dingah caan kan nei nawn lo tinak a si. Curuangah Pathian in kan thih ding ni le ziangtivekin kan thih ding dan timi hi in theiter siang lo ih nikhatkhat ah na caan a cem ding timi tiang lawng in theiter. Cumi te pakhatte hi kan theih ding hi Pathian in a tawk ko a ti. Cumi caan in pek sung hmuahhmuah kha amah thawn hmangtlang dingah in duh. Amah thawn a rem awmi si dingah in duh. Ziangahtile cang 58nak ah mi pakhat in a lo khing ih zung a lo thlenpi tum a si ahcun, zung nan thlen hlanah amah thawn remnak tuah va zuam aw, ti a si. Pathian zianghman ih siar lo le a kawhhran khal ngaihsak lo pawlpi dohkalh zawng ih khuakhang ringring kan si ahcun Pathian dohkalhtu kan si ih Jesuh ih doral ah kan rak cang. Cu pawl cu kan caan a kim tikah thuṭhennak zungah tayacuai kan tong ding. Cutiin thu cu ṭhensak kan si ding ih thlarau thawng sungah thlak kan si ding. Curuangah a ṭha bikmi cu zung kan thlen hlan le thawnginn ih thlak kan si hlanah Pathian thawn rualremnak nei uh si. Cuihsin a tanglam ah hitiin a sim bet: Fiangte in ka lo sim, na kuan dingmi a neta bik pia khat tiang na kuan ṭheh hlan lo, cutawk ihsin na suak hrimhrim lo ding, a ti. Pathian hnenih leiba kan neihmi cu, Bawipa, kei hi misual ka si, ti ih mai sualnak theifiang ih sual sirnak thawn amai hnenih kir sal ding hi a si. Mai sualnak cek aw duh lo ih mi tla an si ve ko ual ti zawng ih ṭan kan khuar ahcun, ṭan kan lak ahcun, Bawipa ih ral ah in cangtertu lungput a si. Thuthang ṭha kan simmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.